Škola je naš drugi dom. U njoj provodimo dio svog života i stičemo nova drugarstva. Meni je u školi super. Malo se družimo, malo se šalimo. A jesi li razmišljala kakva je naša kultura razgovora sa drugovima i drugaricama? Kultura je na nivou. Jesi li sigurna da je to tako? Iskreno da ti kažem, pa i nisam sigurna da je sve dobro. Daj mi gumicu. Pusti me. Vidiš Alo, šta radi. daj mi gumicu. Pjed, nemam. Daj mi gumicu. Nemam. Kakav si ti učenik, nemaš gumice? Pa nemam. Bože, daj. Hej, daj mi gumicu. Ne dam, ne. Daj mi gumicu. Pa gdje radim? Pusti me, Ti ne. si još gora od njega. Hej, daj mi gumicu. Nemam. Daj mi Bježi od gumicu. mene, nemam. Ti si gora i od nje i od njega. Hej, daj mi gumicu. Evo ti ta gumca više, Bože. Do druga nije ako mi gumicu. Sad mi ne radi ni olovka. Daj mi olovku, halo. Pusti. Olovku mi daj. Pusti me, vidiš šta radi. Daj mi olovku. Nemam, pusti me. Juj. Hej, daj mi olovku. Jesi dosadan? Daj mi olovku. Jesi dosadan? Olovku mi daj. Ne dam. Pusti me. Daj mi olovku. Šta to radiš? Preturaš po mojoj torbi, vrati je. Hoću da prepišem zadaću od tebe. E pa ne može to tako, ti si neko. Ma nemoj. A šta si ti? Frizura ti je iz Drugog svjetskog rata. A i majica ti je prehistorijska. Ma nemoj, ja bar imam sve petice. Džaba ti petice kad si cicija. Veoma često se susrećemo sa ovakvim neugodnim situacijama. Meni je ovo sasvim okej. Ne vidim ništa sporno. Ali moglo bi biti bolje. A da bi bilo bolje, potrebno je znati samo par čarobnih riječi. To je već nešto preteško. Niti sam čarobnjak, niti znam čarobne riječi. Osim toga, to je vjerovatno neka tajna. Nije tajna. Čarolija dobrih odnosa se nalazi u par riječi. Izvoli, hvala. Izvini, molim te, žao mi je. Neka čarolija počni. Pogriješio sam. Azize, izvini što te prekidam, možeš mi posuditi svoju gumicu, odmah ću ti dati. Mogu, naravno, izvoli. Hvala. Azize, izvoli gumicu. Hvala. Hvala tebi, puno si mi pomogao. Nije problem, ti si moj dobar drug. Ćao, izvini što te ometam, imam veliki problem, a ti bi mi mogla pomoći. No naravno, reci prijatelji su da pomažem drugim. Znaš, nisam stigla ispisati zadaću, a danas nastavnik pregleda. Baš mi je žao što nisi uspjela prepisati zadaću, ali ne brini se, izvoli moja sveska. Hvala. Molim. Baš si simpatična, retro frizura. Hvala ti. Osim što si dobra učenica, dobra si i drugarica. Hvala ti. Hvala tebi. Zaista se sve promijenilo i sad se baš osjećam kao čarobnjak. Naravno, uz malo truda, sve je bolje i prijatnije. Čarobne riječi, izvini, molim, hvala, izvoli, zaista su djelotvorne. Mislim da bi ih trebali koristiti veoma često. Budite i vi čarobnjaci i mijenjajte ovaj svijet nabolje.